Nak tak kita lagi belakang daripada Indonesia? Oh, itu yang paling takut lah. Itu yang paling. Tapi kalau kita lalai, kita boleh ke belakang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa lagi di channel ini. Salam Pancasila. Semoga rahmat Tuhan menyertai kita semua. Ya, hal yang tidak terbantahkan bahwa stabilitas politik suatu negara memiliki implikasi luas dan mendalam dalam konteks geopolitik, baik dalam skala nasional, regional, dan global. Kunci utamanya adalah stabilitas politik di tingkat nasional, yang menjadi fondasi utama bagi kemajuan pembangunan ekonomi, diplomasi yang efektif, dan keberlanjutan pembangunan dalam negeri maupun dalam membangun hubungan kerjasama di luar negeri. Nah, ada beberapa pandangan dari negara tetangga tentang suhu politik di negaranya yang mereka komparasikan dengan iklim politik di Indonesia. Nak tak kita lagi belakang daripada Indonesia? Oh, itu yang paling takut lah. Itu yang paling. Tapi kalau kita lalai, kita boleh ke belakang. Saya to be honest, Indonesia adalah satu economic superpower. InsyaAllah dalam masa 2-3 tahun ke depan, 10 tahun ke depan, dia akan jadi economic superpower. Dan kita, dulu kita depan dia, jauh. Tapi because of dia ada kestabilan politik. Disebabkan itu, padahal dia ada potensi untuk jadi economic superpower tu dah lama. Once dia merdeka, dia dah ada potensi untuk jadi economic superpower. Why? Kita ada 30 juta, dia ada 300 juta. Benar. Dia ada 10 kali ganda kekuatan kita. Kalau pergi Indonesia, jumpa, yelah sahabat-sahabat saya dekat Indonesia kan, dia punya semangat lain macam. Dia punya semangat energi dia tinggi. Merdeka dia dengan cara darah berperang kan. Pancasila dia pun semua kan. Kita dengan musyawarah. Jadi mereka ada that capital, human capital cukup besar. But then why Malaysia pergi depan berbanding mereka? Because of politik problem dulu. Dia ada political problem dulu dekat Indonesia. What happened bila Jokowi menang? Saya ikut Pilpres. Jokowi dah menang 2 kali Pilpres. Jadi masa Jokowi first masuk, saya kata dia ni menang. Adalah sangat merakyat. Prabowo dia nampak macam corporate dia. Bukan corporate, dia askar. General. Dia general punya style. Jadi cakap lembut ni orang rakyat marahin boleh faham, boleh terima. Dan bila Jokowi menang, dia walaupun of course lah dia ada masalah juga, tapi mereka menikmati kestabilan politik. Betul. For the past 10 years, lebih kurang dah 10 tahun. Betul. That's why company-company besar masuk situ. Bila ada kestabilan politik, kau nak buat contoh macam ni lah. Contoh, saya bagi contoh kalau syarikat Fanivo tidak ada kestabilan dari sudut politik, tak ada CEO ada 2-3 orang kan, duk gaduh, bombang-bombang, kita nak buat keputusan macam mana ni? Nak buat evolusi ke? Nak buat amazing founder ke? Nak layan je evolusi sebelum PRU ke apa? Contoh kan. Muncul LG tengah-tengah. So apa berlaku? Apa berlaku? There's no stability. Betul. Dalam tu dah jadi kalut, luar lagi orang tengok tu pun tak yakin lah. Biar betul Fanivo ni. Macam tu lah orang rasa. biar betul kan. Tapi kalau ada kestabilan politik, ada seorang boleh decide siapa buat konten, kita bagi hadiah pergi umrah. Senang. Tak payah nak tunggu musyawarah bagai panjang-panjang ni kan. Habis semua nak buat konten dah sekarang ni. Kat Fanivo kan. So kestabilan politik is very important. Jadi orang lebih trust nak invest ke sana berbanding kat sini. Tetapi salah satu juga adalah orang tak percaya dengan kita sebab politik kita tak stable. Ya, kita belum bisa katakan bahwa politik di Indonesia sudah sangat stabil ataupun matang, karena konstelasi politik dalam negeri kadang bersifat fluktuatif, apalagi masih dalam suasana pemilihan umum yang kadang rentan dengan berbagai isu-isu yang dapat mengguncang kestabilan politik. Namun guncangan-guncangan politik ini tergantung dari pemimpin negara dan elit-elit politik untuk meretas hambatan-hambatan dalam kebijakan-kebijakan politik agar tidak mengganggu pada sektor-sektor kehidupan yang lain. Apabila pelabur asing atau yang ada di sini nak memindahkan operasi mereka di luar negara kerana politik yang tidak stabil, apa jadi kepada rakyat? Apa jadi pada pengangguran yang makin ramai? Apa jadi kepada usahawan-usahawan kita yang kita melihat rakan-rakan mereka misalnya nak meninggalkan Malaysia, nak ke Vietnam atau nak ke Indonesia atau ke Kampuchia. Ini yang membimbangkan kita. Kestabilan itu cukup penting. Indonesia, pilihan raya mereka hebat.
hebat berkempen dengan berbagai grup. Ada kumpulan dipanggil Golput, golongan putih, supaya orang tidak keluar mengundi. Kumpulan itu pun ada, kuat, mereka berlawan. Tapi politik mereka stabil. Kita di sini sekarang ini, kita tak tahu besok kerajaan ni kekal atau tidak. Orang ni kata dia belah kita kata kita ada nambah. Belah sana kata mereka ada nambah juga. Oke, tidak dapat dipungkiri bahwa iklim politik yang stabil memiliki peranan penting dalam memastikan keberhasilan ekonomi dan kesejahteraan masyarakat. Dalam konteks ini, stabilitas politik suatu negara tidak hanya mengacu pada ketenangan dari konflik internal, tetapi juga konsistensi kebijakan serta kepercayaan terhadap lembaga-lembaga pemerintah. Hubungan antara stabilitas politik dan ekonomi adalah stabilitas politik menciptakan lingkungan yang kondusif bagi pertumbuhan ekonomi di suatu negara. Saya kena cakap benda ni. Walaupun hati saya sebenarnya sangat berat nak cakap, tapi saya rasa saya patut sedarkan rakyat Malaysia. Saya sekarang berada di Bali tau. Hari ini saya akan balik daripada Bali ke Malaysia. Saya post satu video di 2 tempat platform. Pertama saya post di Facebook, di page saya lah. Yang kedua saya post di media sosial TikTok saya. 2 yang berbeza ni saya dapat tengok komen. Dalam TikTok saya mendapat komen yang agak baik, positif auranya. Tetapi dalam page saya melihat ada komen-komen yang agak banyak juga yang negatif, yang mempertikaikan kenapa saya nak cerita pasal Bali, tentang ramai pelancong turun ke Bali, kenapa tak cerita pasal Malaysia. Inilah yang menyebabkan saya rasa, pada saya lah, saya suka melancong keluar daripada Malaysia. Kerana negativiti rakyat Malaysia semakin dahsyat, semakin teruk. Saya kena cakap benda ni. Aura tempat kerja, aura dalam masyarakat, aura dalam politik, aura dalam pelbagai aspek, kita berada dalam zon yang sangat negatif. Indonesia dulu di belakang kita. Hari ini Indonesia mula maju dalam pelbagai aspek dan berada di depan kita. Thailand dulu di belakang kita. Hari ini Thailand berada di depan kita. Vietnam dulu di belakang kita. Hari ini Vietnam di depan kita. Kerana apa? Negativiti yang terlalu teruk di Malaysia. Maaf cakap, saya kena cakap benda ni. Anda nak terima atau tak terima terpulang pada anda. Saya dapat rasakan aura negatif di Malaysia tu semakin lama semakin teruk. Kita rakyat Malaysia kena sedar benda ni. Anda yang menonton video ni kena sedar apa yang saya cakap ni. Kalau kita tak sedar, negativiti semakin berluasa dalam negara kita, maka kita akan jadi negara yang tak membangun, tak hebat dan tak luar biasa. Kita kena belajar contoh daripada negara orang. Bila kita melancong tempat orang, bukan kita nak puji saja, kita juga melihat kelemahan. Tetapi kita ambil kebaikan tu untuk kita mengubah sifat peribadi kita dulu. Dalam masa yang sama, apa yang baik kita ambil, apa yang buruk kita tinggalkan. Bila sebut pasal Bali, orang cerita pasal negatif. Datang tengok tempat orang dan kita akan nampak apa kelebihan tempat orang, apa kelemahan tempat orang. Bawa balik perubahan itu untuk kehidupan kita dulu. Kalau kita boleh ubah masyarakat, Alhamdulillah. Kalau tak boleh ubah masyarakat, ubah diri kita dulu. Tak payah fikir orang lain. Oke, tingkat stabilitas politik suatu negara secara langsung mempengaruhi tingkat investasi. Ketika suatu negara mengalami ketidakstabilan politik, para investor cenderung enggan untuk berinvestasi karena risiko yang tidak pasti. Sehingga stabilitas politik memungkinkan pemerintah untuk merancang dan melaksanakan kebijakan jangka panjang yang mendorong pertumbuhan ekonomi yang berkelanjutan serta kesejahteraan masyarakat. Oke, terima kasih sudah menonton video ini hingga usai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.